2024 bisi kwtal. O bisi kwtalni salo chwng tini oro Ompi Bidhan Sabhani 10B school mato chwng tini joto bisi kwtalni kha kaham kaisani kaisa yapharlaigo. Okra chakra rwng thanigo khuluma bai hamari sanlaigo, hamari nalaigo. Tei okra chakra rwng thanigo borom rwlaigo. Tei tini bisi kwtalni salo chwng je chukjakmani TRPC family ni wngwi, chini TRPC karmachari, TRPC family wngwi chwng tini oro twi doni, tahonai, Ompi ni, tei 10B ni Model High School ni mato chwng joto pal baksa khlaiwi chwng chamung kisa, tamnai kwtwi chamani bisingtwi, kisa bisi kwtalni yapharmani bisingtwi tini chwng oro joto baksa. Aboni bagwi hasteni joto lukurokno tei overall country ni, world country no jotono no chwng tini oroni bwkhaktwi TRPC ni family ni bwkhaktwi jotono kha kaham yapharo. Tini chwng oroni o phaimani khe tini ni bisi kwtalo kha kaham yapharni bisingtwi chwng Atmanirbhar Bharat tei Shreshtha Bharat aboni vision no, aboni mission bai tini puila chwng oroni o chengsajak kha. Tei omo sara Tripura no chwng chenai tini oro Ompi twi dini hoite chengmani oro bathakjaya, continuously o program thangnai. A program no nirok bwskango nukphinai. Obo hai khe chwng phasing phasingo kami kamigo chwng Atmanirbhar Bharat, Atmanirbhar Tripura, Atmanirbhar chini nok nok no tisawani bagwi Shreshtha Bharat, Shreshtha Tripura khainani bagwi no tini ni o mission and vision. Aboni bagwi no o program ni bisingo tini chwng chalaimani yapharlaimani aswk ya. Tini oro chwng kwbangma o amchaio bwswk bwswkni bekar tong. Post graduate bekar bwswk, graduate bekar bwswk, tei unemployed bwswk, tei chini drop out bwswk tong, tei chini jaga tongwi tongo. Haiphano chwng plantation ni sujuk maya kho. Twma plantation khainai, rubber de, agor de, chondon de, wa de, twma twma nirok plantation khainani muchuk. Aborokno bo jotono chwng awareness rogo, taki borok nijini sak baithang swabolombhi atmanirbhar wngmana twi. Tei aboni bumung bo tei ni chwng joto list khaibai kha. A tini list record mamani motei je project khai tubui borokno chwng jotono beneficiary rwjaknai, benefit rwjaknai. Tani wngkha khe Bharat borso ni jotoni slai tabuk Bharat no lead khai tongnai Modi bo sago jotoni nok nogo si hamari ma sogwinai. Hamari mane tama mungse mungse nwng mase mannai. Government ni thani o mase mannai. Tei TRPC ni thani bo nirok mungse mungsa mase mannai. Nirok nanani phaikhe. Phiya ba nirok nanani lama siyang khe, othoba nanani phairak yang khang khe, nirok keplenai. Je phairak nai, mannai. Aboni bagwi tini oro first step chengnai jaga kha, tini belai oroni kwbang chini sokpaikha, tini bisi kwtalo. Tei ni bwskangni salo bo chwng bwrwng bwrwngno joto amchaio thangwi chwng omo hai program khlainai. Je sak sonirbhor wngkha hwnkhe se chini dophano tei hasteno tei haktorno chwng khaimanai. Aboni bagwi nukhung nukhungo no sak baithang bacha mana twi, sak baithangni yathai bai bacha mana twi, bikhra kwrwi khlaigwi jotoni nok nongo no mungsani biyal kwrwi khe tongnani bagwi. Aboni bagwi bar bar sago chini TRPC ni bwkhaktwi chwng rang ri direct rwya phano chwng nirokno kwbangma tini bo chwng rang ri rwya, kebono mwthai bithai rwo, kebono ri rwo, kebono bag rwo, omo tei hai kebono kaijaknai rwo, omoni bisingtwi nirokno kwbangma hamari rwi mano. Tei kwbangma government ni je samung khai tongo, aborokno chwng nirokno felicitate khai mano. Tei bwskango chwng nuknai kisa dini bisingo no je drone didi hwnwi chini Narendra Modi already declare khaina ha. Chwng oro no Ompi ni hoite no drone didi no chwng bwrwi khorok dok select khaigranai, oro chwng drone ni training rwrwgwi tabok technology ni jukgo, internet ni jukgo, technology bai chwng chini agriculture no bo teibo develop khai tongo. Chwng kani sao bithi sarani ba kani sao chwng saranani bwswk kainani khang khang khe bwswk somoi nang. Hectare hectare khainani khe bwswk somoi nang. Chwng 1 hectare o 15 minute bai no chwng bithi sarwi mankha, 15 minute bai no chwng bwswk kai mankha. Chini hathai haphungo chwng bwswk kainani rok abo chwng drone bai tabok joto technology bai chwng chini agriculture no, chini desh no tei khai tongo. A jaga o Modi already announce khaijak, abono chwng Tripura o first TRPC ni bwkhaktwi tei kwbangma organize ni allied khaiwi chwng bono tabok o samung no bwskango thangwi tongo. Aboni bagwi omo tei hamari kwtal kwtal, bisi kwtal ni simi no chwng commitment, committed wngwi chwng ma bachanai hwnwi tini chwng oroni o tubugo. Chini borok rokni tongmungo bisi kwtal khe tongthok chathok pai thango, kintu bwskang tini bisi kwtal phaikha, tini ni simi ani o bosoro twma khainai chwng aboni planning tei chwng takhonai planning tei project chini nukhungo kwrwi, borokni khao kwrwi. Tini ni simi ni planning mankha. Borokno automatically planning rwnani bagwi chwng o samungno chengwi rwkha. Nwng twma kaina muchung, bumung rw phaidi. Hwnkhe tini ni simi boni mindset wng thangkha, o bosoro ang hai khainai. Nwng bekar, nwng twma mana muchung, ang omo tei khaina muchungo. Tini ni simi bo pura nwng thangnai. Abo hai khe borokni bwkhao kwthar khe tei waisa boni muchung bano songsanani borokni muchung ma thwi khe chini borok rok. Twma muchung nwng saphaidi, chwng nini bagwi samung khainai, nini bagwi chwng tobwi phainai, nini muchung bano chwngno saphaidi. Omo wngkha tinini oroni pandani program. Oboni bagwino chini oroni amchaini joto je hamarino nainai borok rok, tong kwchang nainai borok rok, sara Tripura no chwng sanai borok rok, tini chwng jotono sak bai kha bai khlaiwi chwng oro phailaigwi tei oro tini tent ni simi chengkha sara Tripura no chengjaknai. Je jagao khatungmani tongnai, je jagao abono yachaknani rwngnai, abo rok rokno puila bwskango thangnai. Aboni bagwi tini o tent o chini Ompi o obono chwng chengnai rakha, tei kwbangma area o no kwbangma Bidhan Sabha o no chwng chengnai. Chwng tini oroni bisingtwi chwng saklaigwi, nirok jotono kubuni sara hasteni chini lukurok. Aboni bagwi tei waisa okra chakra rokno belai belai khe khulumo, hachali tongtwtwi phano bwkhani bisingni khulumung ani joto hoda okra. Chini oroni go kwbangma clan sub-tribe tongo. Hoda dopha chini borokno puila hoda okra rokno ang khulugo. Society ni chieftain rokno, all society chieftain, tei chini social worker rokno khulugo. Tei hambai ma rogo Modi no, tini Modi Govt India tongmani bagwi no chwng obo hai khlaiwi hamari nagwi mano, hamari rowani chwng phanwi manwi mano, hamari rwgwi tongwi mano. Tei bo bwskango hamari nalainai, hamari ni samung tanglainai. Aboni bagwi tini oro ningo chini joto Ompini je oro phainai, chini karikorta wngkha, chini joto social worker wngkha, society ni chieftain wngkha, chini luku wngkha, jotono no paiphlaiya, paiphlaiya, paiphlaiya khe bisi kwtalni kha kaham tei borok thani ani kha borok maya pharo tei jotono no obo hai khe bwskangni bisingo kaisa plan twiwi, kaisa plan twiwi o plan no success target ni, deadline target ni bising se fill up khainani bagwi o tini ni program chengjak. Aboni bagwi chini sikla somaj rokno ang kobogo je drop out tongnai rok, je drop out tongnai rok chwng bai kubun di, je unemployed tongnai, graduation tei post graduate, undergraduate, unemployed tongnai nirok joto chwng bai kwrwngjadi, nirokni bumung chwngno register khai phaijadi, nirokni bagwi chwng kwbangma scheme tongwi tongphio, aboni bagwi tini no saklaimung jotoni bagwi se. Aboni nirokni bwkhano kwtal khaidi, kuar khaidi, swlaidi. Nini bwkhano swlai maya wngkha khe nwng develop khai maya. Develop ni means changing. Nwng tini uansukmani aswk jora tei tongkha hwnkhe develop tei wngya. Nwng tini uansukmani no teibo kotor khe ma uansuknai. Nwng tini je khaimani boni slai teibo kwbang ma khainai. Nwng tini je kwrwngmani boni slai teibo kwbang kuk khe ma kwrwngnai. Hwnkhe no hamari kwplai tei hamari kwplwng sok phainai. Abono tini ni tamo sinai New Year 2024, chini glory year wngthung, jotoni bagwi hamari kwplwng wngthung, jotono kha srangwi, kwbwi bai kwthar bai khe chwng kwplai wngmanani bagwi jotono kha thansa khlaigwi hamarini lamao himlainai. Jotono hambai tei waisa.